Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā ha taki fonua. Tapu ki he faifekau, Faifekau Pelikani Esau, kae ʻumaʻā ha taukei folofola. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou angamaheni ke mou meʻa mai ki he ako folofola, fai ʻi he uike kotoa pē, ʻoku tuku atu pea mei he loki ni. Fiefia lahi he faingamālie tau maʻu ke tau kau fakataha ai, Faifekau Pelikani Esau, mo e Toketā Peni Fukofuka. ʻI ai e māfana mavahe ʻiate au he pongipongi ni. Ongo taʻokete, vakai atu moua, fuoloa fau ʻetau taʻe kau fakataha ʻo hiki ʻa e ako folofola ʻoku tau angamaheni ke fai mei he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai. Ka ʻi he pongipongi ni, houa ni, ʻoku ʻi ai e māfana mavahe. Vakai atu kia moua, tangata. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ko e hā pē teuteu ʻoku mou fai ki he lēsoni ʻo e uike ni, tui pē ʻe hoko ia ʻo ʻaonga ki he pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Kimuʻa ke tau hoko atu, kole pē ki he faifekau ke fai mai muʻa haʻatau lotu. Tau hoko atu ai pē. Mālō. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, sino e meʻa ʻoku mau kolea, ke fakamānavaʻi kimautolu. ʻE mōfia mai ʻa e ʻAfiona, fakafotula heʻemau fakafofonga. Ho folofola, ke tala pē ʻa e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Kinautolu te nau fanongo, fakamaama mo fakakoloa, pea tākiekina kinautolu ʻaki e moʻoni hoʻo folofola, fakatatau pea mo ia te mau akoʻi. Tāpuekina e toketā mo e palōfesa, ʻi he vahevahe te mau fai, laveʻi e moʻui kotoa pē, he ʻilo naʻa mau kau fakataha he pilikimi tali ki he ʻaho te ke foki mai ai, ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō lahi. Ko e lēsoni hono 11 ē. Ko e ʻulu lēsoni ko hono ʻave pea mo hono fakamāuʻi ʻa Kalaisi. Taken and tried. Ka kimuʻa ke tau aʻu ki he talatalanoa ʻo e lēsoni uike ni, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi lēsoni kuo tau sītuʻa mei ai. ʻA ia e ngaahi aʻusia ʻi hoʻomo ako mo folofola. ʻOku ou kole atu ke mo vahevahe mai. Kole atu pē ki he toketā ke kamata mai mei ai. Ke hoko atu pē ki he faifekau. Mālō. Fakatulou atu, ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hoko fakahoko ʻe Sunia. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakavahevahe. Pea ko e moʻoni, ʻoku ou fiefia mavahe kau fakataha mo kimoua. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo manatuʻi pe ko fē taimi fakamuimui naʻa tau ako lēsoni ai, pea ʻoku talitali pē ke tau pakipaki. Ko e anga pē eni e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, naʻe ʻikai ke tau palani ke tau pakipaki he ʻaho ni, ka ko e ʻuhinga ko e paasi mai he faifekau pea mei ʻOkalani ʻene uike maʻatautolu, pea tau hū hake ʻo tali lavea. Ka ʻoku ou fiefia mavahe ʻe kau fakataha mo kimoua. Neongo ko e kau fakataha pē he tali lavea. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga naʻa ku ako he ngaahi lēsoni kuo hili, pea ʻoku ʻikai ke nofo patonu ia ʻi ha vahe pē taha. Pe ko ha lēsoni pē ha uike taha. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku toutou ʻasi ʻi he ngaahi talanoa, ko e fakakaukau ko e cross over to the other side. Cross over to the other side. Hili pē tala fakatātā ʻo e tangata tūtuuʻi, cross over ʻa Kalaisi mo ʻene kau ākonga to the other side. Fai hanga ʻe Kalaisi ʻo kapusi ʻa e tēvolo mei he tangata. ʻOsi pē ko ia, cross over, cross over ʻa Sīsū ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻo fakamoʻui ai e ʻofefine ʻo Sailosi, pea mo e fefine naʻe maʻu he ʻau, vahe 6 ia. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, cross over Sīsū he fukahi tahi ke meet ʻene kau ākonga. Pea vahe 8, toe cross over Sīsū ʻa Kalaisi ki he feituʻu ko Talamanutā, he hili ʻene fafanga e toko 4000. ʻOku mālie he lau ʻe taha he kau commentary, he fekau pē mo e lēsoni, he ngaahi lēsoni kehekehe ʻoku tau ako. Ko e crossover ko eni is more than just a geographical crossover. ʻI he ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa Kalaisi, naʻe fai ʻe Kalaisi ʻa e mana, Pea naʻe ʻi ai mo e pōpoaki, naʻe muimui mai he mana ko ia. Pea ko e pōpoaki ko ia, ko e pōpoaki ʻa e kau ākonga, kau taki lotu, mo kitautolu, tau ako ki ai he taimi ni. Pea ko e fakaʻamu, ko ʻene ʻosi pē ʻomai e foʻi pōpoaki, let's cross over to something new. ʻOsi pē hono akoʻi tautolu hē, let's cross over to something new. Akoʻi tautolu hē, let's cross over to something new. Ka ko hotau palopalema eni, ʻoku akoʻi ngataʻa tautolu. ʻE toutou akoʻi pē tautolu, ʻe toutou akoʻi pē tautolu, heʻikai pē ke tau cross over tautolu ia. ʻOku tau nofonofo pē tautolu ia he meʻa motuʻa. ʻE ʻosi pē tau ako e tohi ʻa Maʻake, heʻikai pē ke tau cross over tautolu to a better place. ʻOku ʻikai ke kovi e, hangē ko ʻetau faʻa talanoa ko ē he tenisi. ʻOku ʻikai ke kovi e faama ia. Mai ha foʻi faama foʻou, ha meʻa ʻoku teʻeki ke tau sio ai, ko e kātoa, kātoa ngaahi tōnounou ko eni. Ko e ngaahi tōnounou tatau ai pē he taimi kotoa. ʻOku hanga he fakakaukau e cross over challenge. Ne hanga ʻo fakatupu fakakaukau ʻiate au. Ke vilitaki atu e moʻui, tuku atu e ngaahi meʻa he kuohili, kae cross over ki ha meʻa ʻe taha ʻoku foʻou ange. Ko ia pē, mālō, ʻoatu. Mālō atu ē Peni, vahevahe. Fakakaukau foʻou, cross over. Mālie. Faifekau, ʻoku mei kātaki. Hūfanga he tala fakatapu, kau ʻatā muʻa ke u kau atu he vahevahe ʻo e manatu ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Ongo tokoua, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ia ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito he lēsoni ko eni kuo ʻosi. ʻOku hangē ʻoku fālute e lēsoni kuo ʻosi he foʻi fakakaukau he ngaahi kuonga, ko e kuonga fakaʻosi. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ia ai. Kuonga fakaʻosi, nofo ʻa e veesi tefito ia, he tānaki ʻe he ʻāngelo ʻa e kakai, he kuonga fakaʻosi, mei he fonua mo e feituʻulaʻā ʻo e langi. Ko e veesi tefito ia. Ka ʻoku lave fakamamafa ia e lēsoni, ko e meʻa ʻoku mālie ia ai. Mālie lahi ʻaupito ʻiate au, pea ʻoku ou fakaʻamu, tatau mo Peni. Fakaʻamu pē ke ʻosi ange hono vete ko ē lēsoni he tohi ʻa Maʻake, ʻoku tau hiki ē, tau hiki mei he nōmolo. Tau hiki mei he anga maheni. Tau hiki mei he ʻulungaanga ʻaki pē hono fai pē meʻa tatau he taimi kotoa pē. Meʻa pē mahalo ʻoku sai, ka kuo ʻosi anga maheni tautolu ki ai. Ka ʻe fēfē kapau ʻe fuli hangē ko eni, fakatātā pē meʻa mei he lēsoni he uike kuo ʻosi. Fakatokangaʻi mavahe ʻe Sīsū ia e foaki ʻa e uitou. Lolotonga ko ia naʻe ʻi ai e tuʻunga foaki ʻi he, manatuʻi ko ʻeku talanoa ko eni ki he temipale, falelotu. Naʻe tuʻunga foaki mai e kakai fefine ʻe 13. Pea mahalo pē naʻe toko 13 e kakai ko ē naʻa nau foaki he taimi ko ia. Ka naʻe makehe fakatokangaʻi ʻe Sīsū e foaki ʻa e fefine. Mo ʻene meʻa ko ē naʻe foaki. Toe hoko atu e talanoa. Talanoa ki he fulihi ʻe Sīsū e temipale. Temipale pē ʻoku ou talanoa ki ai. Foaki he temipale, fulihi e kau fefakatauʻaki he temipale. Kapau te tau kiʻi nofo ke, ʻoku nofo ko ē ʻo sio ko ē ki ai he kuonga fakaʻosi. ʻOku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fai ai e fakamamafa. Ko e temipale ko e feituʻu faiʻanga lotu. Feituʻu faiʻanga lotu. Pea ko e feituʻu faiʻanga lotu, ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni. Hoko e ngaahi meʻa ko eni. Sai, te u kiʻi foki nounou pē koeʻuhi, toki fakamāpopo pē mo e fakakaukau. ʻOku kiʻi foki nounou mai ki ai. Sio ki he foaki, ʻoku langaʻi e foaki ki he ʻuhinga naʻe foaki fie foaki ai e fefine, mo foaki fakapāpākū ai e toenga ko ē. Ka pehē leva e talanoa, naʻe kolapu e kau tākiekina. Naʻe ʻikai ke saiʻia e kāingalotu ia he faʻunga. Pea fakapāpākū ʻenau foaki. Ka naʻe tokangaʻi ʻe Sīsū e foaki ʻa e fefine, he naʻe ʻikai ke tokanga ki he tākiekina. Naʻe tokanga ia ki he ʻuhinga ʻoku foaki ai. Ko hai ʻoku foaki ki ai. Naʻa kuo tau ngaohi ʻa e temipale. Sio ko ʻene hiki pē mei hiki ki he meʻa ʻa e kakai ʻoku fai. Ko ʻenau pisinisi nautolu ia. Nau ō mai nautolu ki he temipale ʻo langa pē kita. Kumi pē lelei ʻa kita he temipale. Ke u tānaki profit au he temipale. Ka naʻe fakatupu houhau ia kia Sihova. ʻE ongo tokoua, tuku muʻa ke hanga ʻo fokotuʻu e fakakaukau ko eni pea ngata ai pē ʻeku tānaki au ki he lēsoni uike kuo ʻosi. Tuku ʻo fokotuʻu e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻalu ʻa e ʻāngelo ke kumi pe tānaki e kakai he toenga he kuonga fakaʻosi. Kapau te ke fakatokangaʻi e feituʻu ʻoku ke lata ki ai. Mo e meʻa ʻoku ke fai he feituʻu ko ia. Ko ia pē mālō. Fakamālō lahi atu Faifekau, kaeʻumaʻā e taʻokete ʻi he fakamanatu māfana ngaahi lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai. Appreciate it. Ko ʻetau lēsoni uike ni, huluhulu ia tohi ko ia Maʻake vahe 14, veesi hono 36, pehē hono lau. Pea pehē ʻe ia, ʻApā Tamai, ʻoku faʻa fai ʻe koe ʻa e meʻa kotoa pē, ke ke ʻave ʻa e ipu ni ʻiate au, kae ʻoua naʻa ku faʻiteliha au, ka ko koe pē. Ko e laulau pē veesi ko eni, ʻa e māfana mavahe ʻiate au. Lēsoni uike ni ʻoku tau talanoa ki he ngaahi mōmeniti, hono ʻa e lotu ʻa e ʻEiki he ngoue Ketisemani. ʻA e lavakiʻi ʻa Siutasi. ʻA e hanga ʻe Pita ʻo fakafisingaʻi ia. ʻOku tau talanoa ki he taimi ʻoku tuēnoa ai e ʻEiki. Pea ʻilonga ai hono tangata, ʻene kole ke toʻo ʻa e ipu meiate ia. Pea ʻoku ʻi ai pē māfana mavahe, fakakaukau ki ai. He ʻoku mahino kiate au, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko fē ʻa e talanoa. Pe naʻa ku kau he toko 10 ʻelele. Mālie. Pe ko au te u hanga ʻo fakafisingaʻi ʻa e ʻEiki. Pe ko au te u ʻuma ko hono kouʻai. Pea ʻoku ou sio pē lau e veesi, ongo mavahe ʻa e lotu ʻa Sīsū kiate au he pongipongi ni. Kae kehe ongo tangata, ʻikai ke u toe hoko atu. Vahe 14, vahe 15, vahe 16, tohi ʻa Maʻake. Talatalanoa ki he uike fakaʻosi ʻa e ʻEiki. Passion Week. Pea tautautefito ki he ʻaho Tuʻapulelulu, pea mo e ʻaho Falaite ʻo e uike ko eni. Ko ia ai, hoko atu ʻetau lēsoni. Kātaki pē, Peni, talanoa mai angē ki he tuifio ʻa e ongo talanoa felāveʻi pea mo e fakakaukau ke tāmateʻi ʻa Sīsū, pea mo e fefine naʻa ne haʻu mo ʻene lolo ʻalapasita. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito e Sunia. ʻOku ke moʻoni, ʻoku fakamāfana pē ʻa e talanoa ia e uike ni, pea mo e kaveinga ʻoku tau feinga ke tau talanoa ki ai he uike ni. Kole pē ki he ʻEiki ke ʻomai ha maama fakalangi ke aʻu e pōpoaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e kamataʻanga ko ē lēsoni ʻo eni mo e fehuʻi ko eni ʻoku ʻomai kiate au ʻe he tohi ʻa Maʻake vahe 14, veesi ʻuluaki ki he 11, ke fakamaʻunga pē mei ai e tali. Ka ko e faʻunga faʻu tohi ko eni ʻa Maʻake vahe 14, veesi ʻuluaki ki he 11. Ko e faʻunga faʻu tohi pē ia ʻosi ʻasi mai kimuʻa he tohi ʻa Maʻake. ʻA e fakamusiaʻi mai ʻa e talanoa ʻi loto he foʻi talanoa kehe. Kamata foʻi talanoa kehe, hū mai ongo foʻi talanoa ʻe ua, pea toe foki pē ki he talanoa naʻe kamata ʻaki. Faʻunga faʻu talanoa ʻoku ui pē lēsoni ko e fakasanuisi. Ko e ongo laʻi mā ē, hū leva foʻi talanoa ʻe ua ʻi loto fakakakano ʻa e ongo laʻi mā. ʻA ia ko e ongo laʻi mā ko eni ʻia Maʻake vahe 14, veesi ʻuluaki ki he veesi 11, kamata veesi ʻuluaki, veesi 2, veesi 10 mo e veesi 11 kimui. Ko e laka atu. Ko e kātoanga ʻo e laka atu. ʻOku pununga leva e talanoa ki he fefine pea mo ʻene lolo ʻalapasita, pea mo e talanoa kia Siutasi pea mo ʻene fakakaukau ke lavakiʻi ʻa Sīsū, ʻoku pununga ia ʻi loto he talanoa ʻo e laka atu. Pea heʻikai leva ke tau lava ʻo talanoaʻi ʻa e talanoa ʻa e fefine pea mo e talanoa ʻa Siutasi, taʻe te tau hanga ʻo alasi ʻa e talanoa ʻo e laka atu. Tau ʻuluaki sio ki he tuifio, naʻa faitatau pea mo ʻena faikehekehe ʻa e ongo talanoa. Neongo pē ʻoku fai e fakakikihi fekauʻaki pea mo e fefine, pea mo e hingoa e fefine, ka ko hono moʻoni, ʻia Maʻake vahe 14 veesi ʻuluaki ki he veesi 11 ʻoku ʻikai ke fakahingoa e fefine ia ai. ʻOku hala e fefine ia he hingoa, he tohi ko eni. Kehe ia mei he talanoa ʻa Siutasi, ʻoku fakahingoa Siutasi, ko Siutasi ʻIsikalioti. Naʻe ngāue e fefine ia ke foaki, naʻe ngāue ʻa Siutasi ia ke maʻu mai. Ko Siutasi naʻe haʻu, ko e fefine naʻe haʻu hangatonu ia kia Sīsū. Ko Siutasi ia naʻe ʻalu ia ki he kau taki lotu, koeʻuhi ko Sīsū. Naʻe taumuʻa e fefine ke ne hanga fakalāngilangiʻi ʻa Sīsū. Naʻe taumuʻa Siutasi ia ke ne hanga lavakiʻi ʻa Sīsū. Ko Maʻake 14 veesi 8 eni mo Maʻake 14 veesi 10 ʻoku ou talanoa atu ai. Naʻe fai lelei e fefine maʻa Sīsū. Naʻe fai lelei ʻa Siutasi ia maʻa e kau taki lotu. Ko kinautolu naʻe sio ki he ngāue ʻa e fefine, naʻa nau ʻita ki he fefine. Ko kinautolu naʻa nau sio ki he ngāue ʻa Siutasi, naʻa nau fiefia ki he ngāue ʻa Siutasi. Ko Maʻake 14 veesi 4 ia mo Maʻake 14 veesi 11. Ka ʻoku faitatau e ongo ua ni he meʻa ko eni. ʻE manatua naua lōua ʻi taimi. ʻE manatua lōua naua ʻi taimi. Pea ko e feituʻu kotoa pē ʻe ʻalu ai e talanoa ʻa e ʻEiki, ʻe ʻalu ai e fefine naʻa ne hanga fakaongoongoleleiʻi ʻa e ʻEiki, mo e tangata naʻa ne hanga ʻo fakafisingaʻi, mo ne hanga lavakiʻi ʻa e ʻEiki. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻanenai, ko e ongo talanoa ni ʻoku fakamusiaʻi mai ʻe he talanoa ki he Lakaatu. Ka ko e lēsoni fakatatau ki he Lakaatu te u nofo ai. Ko e talanoa ki he Lakaatu, ko e talanoa ki he ikuna, ko e talanoa ki he tauʻatāina, ko e talanoa ʻo e huʻi ʻo e pōpula. ʻE ʻikai ke ʻaonga e ikuna, tauʻatāina, mo e huʻi pōpula ki he taha kotoa pē. Hangē pē ko ia naʻe kamata ʻaki ʻe Sunia. ʻI heʻene lau ko eni, ʻi heʻene lau ʻa e tohi, ʻa e lotu ni naʻe māfana, ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi ko fē ia ia heni. Ko ia naʻa ne fai lavakiʻi, ko ia naʻe kau he kau lele, ko fē ia ʻa lotoa he talanoa ko ia. ʻOku pehē pē mo au heʻeku sio ki heni. Ko fē ia au ʻi he kātoangaʻi ʻo e Lakaatu lahi. ʻA e Lakaatu ʻaupito, ʻaupito. Ko e fefine au, pe ko Siutasi au. Pea ko e tali ko eni te tau tali fakafoʻituitui pē ʻe tautolu. Ko e ikuna, ko e tauʻatāina, mo e huʻi e pōpula, ʻosi ʻatā. ʻAtā tatau pē ʻa e meʻa tolu ko eni ki he fefine, ʻatā tatau pē kia Siutasi. ʻAtā tatau pē kiate kitautolu. Pea ko e lēsoni ia ʻoku ou ako mei ai. ʻOku ou ʻi fē ia, ko hai au he talanoa ʻo e Lakaatu faufaua. Ko e fefine au, pe ko Siutasi au. Ko e kole ia, mo e fakaʻamu, ke tokoni e ʻEiki ke u hangē ko e fefine, ke ʻaonga e kātoanga Lakaatu kiate au. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni, mālō. Mālō atu, Toketā, tali fakamāfana moʻoni. Faifekau, ko e foʻi lea ko eni ko e lelei, good, fakapālangi, ʻoku lahi hono ngāueʻaki ʻi he vahe ko eni. Talanoa mai angē ki he lavakiʻi ʻe Siutasi ʻa Sīsū, pea mo e toutou ngāueʻaki e foʻi lea ko eni, good, pe ko e lelei. Mālō ʻaupito, ē. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e kamata mai e toketā e fakakaukau mei he Lakaatu mo e hū mai ʻa e talanoa Siutasi mo e fefine. Te u kiʻi lau atu e kiʻi veesi ko eni he tohi ʻa Loma vahe 8 veesi 28, pea te u toki foki leva ki he kongaloto ko e sānuisi ko ē naʻe talanoa ki ai e toketā. He ʻoku ʻasi lōua pē, he talanoa hono lavakiʻi ko ē ʻo Sīsū ʻe Siutasi, pea mo e fefine heʻene tākai ko ē ʻulu, ko e lolo eni he ʻulu ʻo Sīsū, ē fakakaukau. Pehē vahe 8 veesi 28. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa kinautolu kuo ui ʻo tatau mo ʻene tuʻutuʻuni. There are key phrase he foʻi veesi ko eni ʻoku ou loto ke fakamamafaʻi. ʻUluaki, fengāueʻaki fakataha. ʻUluaki ia. Ko hono ua, lelei. Pea fakaʻosi ki leva hono tolu e lea pehē. Ko e ui ʻo fakatatau mo e tuʻutuʻuni. ʻIkai ke ui noaʻia ia. Ko e ui ʻoku fakatatau mo e tuʻutuʻuni. Ka ʻoku ʻi muʻa he ui, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e fengāueʻaki fakataha. Pea ka lava, ko e malava ko e fengāueʻaki fakataha, ʻoku haʻi atu ki ai e lelei. Pea ko ʻene lelei ko ia, ʻe toki ui ai koe, ʻo fakatatau pea mo e halanga ko e tuʻutuʻuni. Sai, te u foki ki he konga sānuisi naʻe talanoa ki ai ʻa e toketā. Te tau feinga ʻo fakakaukau pe ʻoku lelei fēfē ʻa e fakafisingaʻi ʻe Siutasi ʻa Sīsū. Ko e ngāue pango ia. ʻOku ngana e lelei ia mo e fefine. He naʻe tō e lea ʻa Sīsū. Ko e ngāue lelei eni kuo ne fai. Fakatokangaʻi e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga lelei ʻa e fefine, ko e ngāue ko ē naʻa ne fai. Lave, ʻoku toe lave pē ʻa e talanoa Siutasi, naʻe toe lelei pē mo e meʻa ʻa Siutasi naʻe fai. Ka naʻe lelei ia he context kehe. Lelei e fefine ko ʻene ngāue, lelei ʻa Siutasi ia he taimi. Ko e taimi ko ē hono lavakiʻi ko ē ʻo Sīsū, naʻe fakapatonu ia pea mo e kikite. Fakapatonu ia pea mo e kikite ko ē ki he foha ʻo e tangata. Pea ko e meʻa ʻoku lelei, ko e meʻa naʻe ngāueʻaki ʻa e lelei, good. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko eni, ko ʻetau talanoa toki he ʻOtua naʻe mei malava pē ha faʻahinga meʻa ia. ʻE hoko ai ʻa e event ko ia ke fakatatau mo e kalafi ko e meʻa ʻe hoko mai ko hotau fakamoʻui. But specifically naʻe kikiteʻi pehēʻi. Pea naʻe hū mai lelei, lelei he taimi te toki lave ki he ʻuhinga e ongo lelei ko ia. Lelei ʻo e ngāue, ʻuluaki ia he fefine. Ko e lelei ko e ngāue ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku tau fai. Ko e ngāue ʻa e fefine naʻe fai ko e foaki. Ia. ʻE ongo tokoua, fanongo mai ki he foaki ʻa e fefine. Foaki he fefine meʻa mahuʻinga fakatatau ki he vahe taʻu kakato ʻe taha. Talamai ʻe he tohi ʻa Maʻake ʻoku ʻi ai hono hingoa ʻana ia. ʻOku tau pehē pē ko e fefine taʻeʻiloa. He kapau naʻe ʻiloa he community naʻe ʻilo hono hingoa ʻana. Naʻe tohi ʻe Maʻake. She's from nowhere. Ka naʻa ne foaki ʻene kotoa. Naʻa ne foaki ʻene kotoa. A year worth of living. Naʻa ne foaki ia, ko ʻene ʻilo ko hai ʻa Sīsū. ʻIkai ke u ʻilo pe te u lava, hangē meʻa naʻe lave ki ai ʻa loto ʻana. ʻIkai te u ʻilo pe te u lava ke u foaki hoku kotoa. Lelei ʻo e taimi. Pe naʻe mei fēfē ʻa hotau fakamoʻui, meaning salvation. Kapau naʻe toe holomui ʻa Siutasi ia mei hono lavaki. That's an unknown. That's an unknown. But Jesus is God. Then ʻe lava pē ʻū meʻa kotoa ia. But specifically, ko e taimi ia naʻe kikiteʻi ai. Fakatauange pē te tau ngāueʻaki e taimi ke lelei, ʻikai lelei hangē ko ē naʻe fai ʻe Siutasi, ke mate ai pe tuʻu ke kovi ai ki ha taha. Ka tau ngāueʻaki e taimi. Tau ngāueʻaki ʻa ʻetau foaki ke lelei. Tau ngāueʻaki e taimi ke lelei. Mālō ʻaupito. Mālō lahi. Thank you, Pastor. Thank you. Fakamanatu ke ngāueʻaki ʻetau taimi. Ke tau ngāue lelei ʻaki ʻa e taimi ʻoku tau maʻu. Hoko atu pē ʻetau talanoa ki he efiafi pō Tuʻapulelulu, taimi naʻa nau ʻi he loki ai, ke ʻohomohe. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ki he Kalisitiane ʻa e pakipaki ʻo e mā mo e inu ʻo e uaine naʻe fai ʻe Sīsū. Pea mo e kau ākonga mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai, talanoa mai, Tataki Peni. ʻIo, mālō ʻaupito Sunia. ʻE Faifekau, tauʻatāina pē ke liu mai ʻo fakakakano e fehuʻi, e tali fehuʻi ʻoku tuku mai kiate au. Ko e talanoa ki he pakipaki mā pea mo e inu uaine ʻoku pununga ai he talanoa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Pea ko e ʻohomohe leva, ko e ʻohomohe leva, ko e ouau ia ʻoku tuhu ki he taha e ngaahi kātoanga tupuʻa ʻa ʻIsileli. ʻA e kātoanga Laka Atu. Kae kimuʻa ke tau aʻu ki ai, tau muʻaki lau ʻa e veesi fakamaʻunga e pakipaki mā pea mo e inu uaine. Maʻake 14, veesi 22, 23, 24. Pea ʻi heʻenau kai, naʻe toʻo ʻe Sīsū ʻa e mā ʻo ne tāpuaki mo tofitofi. Pea ne ʻatu kiate kinautolu ʻo ne pehē, toʻo ʻo kai, ko eni hoku sino. Pea toʻo ʻe ia ʻa e ipu inu. Pea hili ʻene fakafetaʻi naʻa ne ʻatu kiate kinautolu, pea naʻa nau inu mei ai kotoa pē. Veesi 24, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko hoku toto eni ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi koeʻuhi ko e tokolahi. Ko e ʻohomohe fakaʻosi ko e konga ia ʻo e tatau ʻa e fakamoʻui ki he fuakava kuo motuʻa, ka ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e fuakava foʻou. Ka ko e Fuakava Foʻou ko eni naʻe ʻosi kikite pē ia he taimi ʻo Selemaia, Selemaia 31, veesi 31, pehē ʻe Sihova, vakai, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi ʻaho te u fai ʻa e fuakava foʻou. ʻOku ʻi ai Selemaia 31 veesi 32, ʻo ʻikai tatau mo e fuakava ʻa ia ne u fai mo ʻenau ngaahi tamai. ʻOku fakalilifu pea mo fakailifia ʻa e loloto ʻa e talanoa ki he toto ʻo e Fuakava Foʻou. Fele pē hono ngaahi talanoa, kau ai e fakakaukau ko e toto ko e taipe, ko e toto ko e fetongi, ko e toto ko e moʻuiʻanga. Pea ʻoku ou tui hono kotoa ʻi he ngaahi tālanga fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻēlia kehekehe fekauʻaki mo e toto. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia he hoko ʻa e toto ni ko e maluʻi ʻo e Fuakava Foʻou, pea mo ia kotoa pē naʻe fakafoʻou mei he Fuakava Motuʻa. Ko e Fuakava Motuʻa ko e tauʻatāina pē mei ʻIsipite. Ko e Fuakava Foʻou ko e tauʻatāina pē mei he nofo pōpula he māmani ko eni. Ko e Fuakava Motuʻa naʻe ʻi he vahaʻa ia ʻo ʻIsileli pea mo e ʻOtua. Ko e Fuakava Foʻou ʻoku ʻi he vahaʻa ia ʻo e taha tui kotoa pē pea mo e ʻOtua. Ko e Fuakava Motuʻa naʻe fakaola pea toutou fakamanatu ʻaki ia ʻa e toto ʻo e monumanu, sipi pe ko e pulu, pea holo hifo ai ki he kulukulu mo e hā fua. Ko e Fuakava Foʻou ʻoku tā tuʻo taha pē, pea fakaola ʻaki e taʻataʻa ʻo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e Fuakava Motuʻa kuo ʻosi pea fakangata. Ko e Fuakava Foʻou ʻe taʻengata ia. Pea ko e papau pea mo e malu mo e tuʻuloa ʻo e Fuakava Foʻou ʻoku silaʻi ʻaki ia e toto ʻo Kalaisi. Seuke, he toki fuakava ʻoku pau ange he pau. Kau afe ki he pakipaki mā, pea hangē pē ko e toto he Fuakava Motuʻa, ʻoku fele pē ʻa e ngaahi feituʻu ke te talanoa mei ai. Ko e mā ko e moʻuiʻanga, ko e mā ko e fakatolonga sino, sustenance. Ko e mā ko e falalaʻanga. Pea mahino ko e mā ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pakipaki mā ko eni, ko e mā taʻefakalēvani, kae ʻikai ke tau foki ʻo fofola e fakakaukau ko ia, toki maʻu taimi kehe. Kae kehe, ʻi he tohi ko ia, Sēnesi vahe 15, ʻoku talanoa ai ki he fuakava naʻe haʻihaʻi e ongo faʻahi ki he fuakava ʻaki ʻa e fakamanamana. Ko e faʻahi ko ia ʻe tōnounou heʻene tafaʻaki, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēnesi vahe 15 ko e fahi ua. Ko e fakakaukau e fahi ua, ko e fakakaukau pē ia ʻia ʻĪsaia 53, veesi 5, he naʻe lavea ia ko ʻetau ngaahi hia. Ko e fakakaukau tatau pē ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Maʻake 14 veesi 22, naʻa ne toʻo ʻa e mā ʻo tāpuakiʻi pea tofitofi. Fahi ua, lavea, tofitofi. Naʻe tonu ke tuʻu mai ʻa Pita, pe ko ʻAnitelū, pe ko Siutasi, pe ko Filipe, ʻo tofitofi e mā. Kae ʻikai. ʻAlu atu pē ʻa Sīsū ʻo toʻo mai e mā ʻo ne tofitofi. Māfana mavahe moʻui. ʻOku ou tui ko e kiʻi foʻi sētesi ko ia ʻoku fakakaveinga ʻaki ʻa vahe 14 veesi 22, naʻe filifili lea mahino ʻaupito ʻaupito e Laumālie. Ko hai naʻa ne toʻo e mā? Ko Kalaisi. Ko hai naʻa ne tāpuakiʻi ʻa e mā? Ko Kalaisi. Ko hai naʻa ne tofitofi ʻa e mā? Kalaisi kotoa pē ʻa e tali. Ko e toʻo ʻe Kalaisi ʻa e mā ʻo tofitofi, ʻoku tatau pē ia mo ʻene loto ke fahi ua ia ʻi Sēnesi 15. Pea mo ʻene loto ke fakalaveaʻi ia ʻi ʻĪsaia vahe 53. Ko e talanoa pē ki heni ʻoku te tūtūkina, te fakakaukau ki he ʻEiki mo ʻene loto tō ke hinga ki ai ʻa e hia naʻe tonu ke fua ia ʻe he tokotaha naʻa ne maumauʻi ʻa e fuakava. Kae ala mai ʻa Sīsū, toʻo e mā, ʻo ne hanga ʻo tofitofi. Who am I that a king would bleed and die for? Who am I that he would pray, not my will, thine for? The answer, I may never know. Hangē ko e talanoa ʻa e faifekau ʻanenai. Why he ever loved me so, that to an old rugged cross he'd go, for who? Who am I? Amen. Ko e tofitofi, ko e lavea, mo e fahi ua, ko hoku tufakanga ia ʻoku. Kae toʻo ia ʻe Sīsū e mā ko ia. Pea mo ia kotoa pē ʻoku fakataipe ki ai, ʻo ne tofitofi. Ko e fili tauʻatāina pē ʻa Sīsū. Fakafoki atu. ʻĒmeni. Mālō, Peni. Pea ke hoko atu e maluʻi tautolu ʻe he Laumālie ʻa e lēsoni pongipongi ko eni. Ko hai au? Faifekau, hoko atu kia koe. Talanoa mai angē ki he kikiteʻi ʻe Sīsū ʻe hanga ʻe Pita ʻo fakafisingaʻi ia. Mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Māfana lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻe ongo tokoua. Te u lave ki he tali ē, ka tuku muʻa ke u langa he fakakaukau ko eni, mei he tānaki ko ē ʻo naʻe fai he toketā. Ka ke ʻilo pe ko ʻene toki haʻu pē eni kiate au he taimi ni. I think, mahalo tautolu kātoa pē, we take for granted ʻa e communion service. Talanoa mai faifekau. Mahalo, kapau te tau sio, in the depth of he fakamatala ko ena ʻoku ke fai toketā. Taha kotoa pē ʻoku ne fakapapauʻi. Manatuʻi e fakaafe. Manatuʻi e fakaafe. Ko hoku sino eni kuo momosi. Toʻo kai. Ko hoku taʻataʻa eni kuo lilingi. Toʻo inu. It never came across to me that he was the only one naʻa ne momosi ia. Yeah. What a self-sacrifice. He fuʻu feilaulau lahi. Fakatātā ki pē if you are human. Te ke lava ke ke hanga hūfanga fakatapu. Te ke lava ke ke fahiua koe. Te ke lava ke ke heleʻi koe ke ke lavea. ʻE koe pē. We will be reluctant. Te tau, ʻe ʻapulu ke tau fai ia. Ka never came across ke fakakaukau ʻa Sīsū. Why? I love this. Because Pelikani was on his mind. Amen. Pea ne lava pē ia ʻo momosi. Koeʻuhi ko ʻene fakakaukau ia. ʻOku tau ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mamahi ʻoku talanoa he tali e lēsoni e fehuʻi ʻa eni loto. ʻI ai ʻa e meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻa e talaange ko ē ʻe Sīsū kia Pita. Te ke fakafisingaʻi tuʻo tolu au te ke ʻoua ngāue mo. Ko e fononga atu eni ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga ke nau kaka hake ki Ketisemani. Talanoa ko e Ketisemani ko e tataʻoʻanga lolo. Pea ko Ketisemani ko e matahake ia ʻoku lahilahi. Pea ʻi he vālau ko ē ʻa e kakai, pulia e kau ākonga ia. Pulia nautolu. ʻOsi eni hono talaange ko ē ʻe Sīsū ko ē kia Pita. Pulia nautolu. Manatuʻi naʻe talaange foki ʻe Pita ia. Ka nau ka hola kotoa he ʻikai ke u hola. Pea ka u ka aʻu ʻo mate ai te u mate ai. Ko e kikite nounou taha eni mo hono fakahoko ʻa e kikite ko eni. Talamai naʻe ʻalu hake ʻa Sīsū ki he moʻunga Ketisemani. ʻOsi kamata ke ne ongoʻi ʻe ia ʻa ʻene faingataʻaʻia. Naʻe ongo taha ʻene faingataʻaʻia, ko ʻene vakai ki he toko hiva ko ē, toko valu ko ē, toko hiva ko ē, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloa, ko e toko tolu pē ʻoku nau kaungā fononga. Naʻe toe tokotaha ʻa Sīsū. Mei he ngataʻanga ko ē, ko e toko tolu, naʻe toe taha atu ʻa Sīsū ia. Naʻe uhu ai ʻa hono mamahi. Ko ʻene toe taha tokotaha pē. Talamai naʻe foki tuʻo tolu mai ʻa Sīsū ki he kau, tuʻo tolu ʻene foki mai. ʻO ne vakai ʻoku nau mohe pē. Foki tuʻo tolu mai ʻa Sīsū pea ko e meʻa eni ʻoku mālie taha. Foki tuʻo tolu mai ʻa Sīsū. Vakai pea ne pehē, mou mohe ā. Kapau te ke lau e talanoa, te ke fakatokangaʻi ko ē kuo hoko atu ʻa Sīsū ia mei heni ʻoku ʻikai ke toe ʻiloa e toko tolu ia ko ē. ʻUluaki mole pē toko hiva ko ē. He matafanga ko ē ʻo tumutumu e kaka ki Ketisemani. Ko Ketisemani eni. Toe mole ai mo Pita ia mo e toko ua. Ko e talanoa ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau ko ē he lēkooti ko ē ʻa Mātiu, ʻa Maʻake, veesi 26 ki he 31. ʻAsi e foʻi konga ua ko eni. Ko e ʻuluaki, taimi ko ē naʻe ʻeke ai ko ē he kau taulaʻeiki. Naʻe fakahoa, ʻeke kau taulaʻeiki kia Sīsū pe ko hai ia, ʻeke taulaʻeiki lahi kia Sīsū pe ko hai ia, pe ko e Mīsaia ia, pea talaange ʻe Sīsū ko ia pē ʻoku ke lea ki ai. Taimi tatau pē fehuʻi he kakai kia Pita. Ke fakahoa ko e talanoa. Fehuʻi he kakai kia Pita. Ko koe naʻe muimui he siana, talaange ʻe Pita ʻikai. Loi ʻa Pita ia. Tuʻo tolu e fehuʻi ʻe he taulaʻeiki lahi kia Sīsū, tuʻo tolu hono fakaʻekea he kakai, ʻo aʻu pē ʻo ne lea kovi. Pea tala mai pea kamata ke lele. Sio ki he sānuisi ko ē ʻa e tohi ʻa Maʻake. Mou ʻilo ko e konga talanoa ko eni, ʻoku ui mo e talanoa ko eni. Ko e ke ʻasi mai hingoa ia. Tala mai naʻe ʻi ai mo e taha ia he kau talavou. Naʻe puke mai ke ʻomi kia Sīsū. Pea ne tupeʻi ʻe ia hono vala, hūfanga he fakatapu. Pea lele halaʻatā pē ia. Meimei ke fakakaukau naʻe mei sai ange ke tau fai feinga mai kia Sīsū pea, ka mole hotau kotoa, ko e koloa ke tau haʻu ki ai. Ko eni kuo mole hotau kotoa, pea tau lele meia Sīsū. ʻAmusia muʻa Pita ē naʻa ne fakatokangaʻi heʻene fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Tala mai naʻe tō ʻo ʻufiʻufi hono mata pea tangi. Kiate au ongo tokoua ʻoku ou fakaʻamu ia ke u pehē mai. Ke u manatuʻi he ʻaho kotoa pē. ʻĒmeni. ʻOku ou fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Te u fakafōhifo hoku mata ke u tangi. Ko e ngaahi hiva mālie ē toketā naʻa ke ngāueʻaki. Toe ala mai Sīsū. Toe ala mai Sīsū. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu faifekau, ma taʻokete. Fiu e feinga ke taʻofi ke ʻoua te u toe kau atu mo au he tānaki. Tānaki. Mavahe pē hoʻomo tānaki. ʻOu. He hoko tānaki ʻoku te maumau. Ke ngaahi fakakaukau fotu mai. Hoko atu. Ngoue Ketisemani. Peni, kātaki. Talanoa mai ange ki he kaveinga lotu ʻa Sīsū ʻi Ketisemani. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Ē, Palōfesa, kātaki fakamolemole. Ngali fai meʻa foʻou, fakakaukau ia. ʻIo, kole muʻa ki he faifekau ke ne fai pē haʻatau lotu. Fakamālō ki he ʻEiki. Ngaahi lelei ko eni ʻoku tau tofanga ai. ʻOku ou fuʻu māfana ʻaupito. Pea mai ha taimi kiate au. Recover, ke fai tali. Mālō. Meʻa lelei ia. Ko ʻemau fakaʻamu pē ia, hangē ko ʻemau fakaʻānaua. He ʻoku mau ʻilo pē ʻoku malava. Toe ala mai Sīsū. Toe ala mai Sīsū. ʻIkai ke ngata pē ʻia mautolu. Ka ʻi he taha kotoa pē fanongo. Toe ala mai ke mau kamata. Pea vivili ai ʻemau ʻofa. Ke tau lala ka pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Sonia, toe mai ange hoʻo fehuʻi kātaki fakamolemole. Talanoa mai ange ki he kaveinga lotu ʻa Sīsū ʻi Ketisemani. Ok. Pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Ok. Mālō ʻaupito Sonia, ʻoku fakamatala lotu ko eni pē mei he tohi ʻa Maʻake, vahe 14, veesi 32 ki he 42. Pea ʻikai ke u talanoa ki he fatongia ʻo Pita, Sēmisi pea mo Sione, ʻi he fekauʻaki pea mo e lotu ko eni, te u nofo pē he lotu ʻa e ʻEiki ʻo fakamaʻunga ki he veesi 35, mo e veesi 36 ʻo e vahe 14. ʻI he veesi 35 ʻoku fai ai ʻa e fehuʻi ko eni. Kapau ʻe malava, ka ʻoku fakalea pehē, kapau ʻe faʻa fai. Tukuange e houa ko eni, pe ko e feituʻu pō ko eni, pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni ke fakalaka ʻiate au. Naʻe mahino ki he ʻEiki, ʻOku ʻi ai e tuʻutuʻuni, ʻoku ʻi ai ʻa e fefaʻuhi ʻoku build atu ki ai e uike ko eni. Mahino ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ia ki he ʻEiki. Pea ko e ngaahi fefaʻuhi ko ia ʻe fefaʻuhi pea mo ia, ko e tuʻutuʻuni ʻo e mate, ko e nunuʻa ʻo e angahala, ko e ngaahi haʻi ʻo e fuakava, ko e fakamalaʻia. Pea ʻoku mālie ia ʻi hono fakalea e veesi 35. Manatuʻi ko e taimi eni ʻo e laka atu, pea ʻoku fakalea e veesi 35 ia ʻo ne maleʻi, ʻo ne laveʻi e kātoanga laka atu. Tuku ke u lau e veesi 35. Pea ʻalu siʻi atu ia ʻo fakatō foʻohifo ki he kelekele, pea ne kole, ʻo kapau ʻe faʻa fai, pea laka ʻa e feituʻu pō ko ia ʻiate au. Ko e ngāueʻaki ʻe Maʻake ʻa e sētesi ko ia, he ʻikai ke misi ha taha ʻoku familiar pea mo e Passover, pea mo e laka atu. Ko e meʻa ʻoku mālieʻia ai, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e laka atu mo ia naʻe fakamanatu e laka atu. Naʻe ʻi ai e faingamālie ia ki he Siu, ki he ʻIsileli, ke hao mei he mate. Naʻe ʻi ai e faingamālie mei ai ke hao mei he mate, vali taʻataʻa ʻo matapaʻā, kae fakalaka e ʻāngelo mate ʻia koe. Ko e fakalea ko ē ʻa Sīsū ʻia Maʻake 14 veesi 35, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke fakalaka ai. Pea ʻoku talanoa pē ki ai e lēsoni ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, pea ʻoku ou māfana mavahe ʻi he fakakaukau ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ou māfana he fakakaukau ko eni? Naʻe hanga he ʻEiki ʻo ʻoange e faingamālie maʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke fakalaka e ʻāngelo ʻa mate meia nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ia ke fakalaka ai e mate pea meia Sīsū. Paʻufu tonu e mate ʻia Sīsū. ʻI he veesi 36, kae ʻoua naʻa faʻiteliha au, ka ko koe pē. Ko e kole ē, ʻosi mahino e kole, ko e ipu ʻoku ʻi muʻa ʻiate au, ko e ipu ʻo e mamahi. Pea ʻoku mahino kiate au, Tamai, ʻoku ke mafeia ʻa e meʻa hono kotoa pē. Veesi 35, kapau ʻoku malava, pea ne toe tali pē he veesi 36. ʻIlo au Tamai ʻoku ke mafeia koe e meʻa kotoa pē. Pea ʻi hoʻo mafeia e meʻa kotoa pē, ʻi hoʻo fakafahufahu, ʻi hoʻo tā kātoa e Tamai. Hangē pē ha fakalaulaunoa e ʻEiki, ʻene Tamai. Ka fakalotofale ai leva. Ko e Tamai pē koe kia au ko e foha. Toʻo atu ʻe koe e ipu ni meiate au. Pea ko hoku loto ia. Kae māʻolunga ange pē kia au hoʻo faʻiteliha e Tamai. Neongo ʻoku mahino hoku loto. ʻĒmeni. ʻI he tohi ʻa 1 Samiuela vahe 15 veesi 22, ʻoku ke talanoa ki ai e lēsoni. Pea lea ʻo pehē, vakai ʻoku lelei lahi ʻa e talangofua ʻi he feilaulau. Fēfē leva kapau ʻe kāfataha e talangofua mo e feilaulau? Fēfē leva kapau ko e feilaulau ko e tupu tonu pē mei he talangofua? Fēfē leva kapau ko e talangofua ʻoku ne fakatupunga ʻa e feilaulau? He toki talangofua ʻoku fungani, he toki feilaulau ʻoku faufaua. ʻI he kotoa ʻo e lotu ni, ko Kalaisi ʻoku ne hanga fua e mamahi, ko au ʻoku ou fua hono monūʻia. Fakamolemole pē, ʻa e weekend mo e nofo pē ʻa e fasi ko eni he ʻeku Spotify, and just let me read it out. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene and wonder how he could love me, a sinner condemned, unclean. Amen. He took my sins and my sorrows. He made them his very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. How marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Ko e kakato ia, pea mo e uho ia ʻo e lotu ʻi Ketisemani. Ko ha ʻOtua, naʻa ne tukuange hono ʻOtua, ka ne ʻofaʻi ʻa e kelemutu ko au. Ko ʻene kakato ia. Ongo tangata, he taimi lahi ʻoku tau nofo he ngaahi funga vaka kehe ʻo tau fana. Tala mai ʻene moʻoni, tala mai, ko e moʻoni eni ʻoku moʻoni taha eni. Ko e moʻoni pē eni ʻoku mahuʻinga taha eni. Naʻe tukuange he ʻEiki ʻa langi, kae pekia koeʻuhi ko e kelemutu ko au. Pea ko e moʻoni ʻoku taha kiate au. ʻĒmeni. Fakafoki atu. Mālō lahi atu. Toketā Vahevahe. Fakamāfana. ʻOku maʻu himi ke saame ʻaki e fakamāʻopoʻopo e tali. How marvelous, how wonderful. ʻOfa ʻa Sihova ʻiate koe pea mo au. Faifekau, kātaki. Mālō, mālō. Talanoa mai ki he mahuʻinga ʻa ʻetau fepoupouaki he pilikimi ʻoku fai. Fakakaukau au ko e Sīsū ko ē, ko e ʻOtua ko ē ʻa Sīsū. ʻIkai te ne ongoʻi e liʻekina. Kae anga talanoa ʻo ʻomi naʻe ongoʻi pehē ʻa Sīsū, pea kapau naʻe ongoʻi pehē ʻa Sīsū ko e ʻOtua, fēfē e taimi ʻoku tau tuēnoa ai? Fēfē e taimi ʻoku tau ongoʻi taʻelata ai? Fēfē ʻa tautolu he hotau liʻekina? Ko e mavahe eni ʻa Sīsū ko Ketisemani eni. Ko e mavahe eni ʻa Sīsū mei he toko tolu ākonga. Pea ne tūʻulutui ʻo lotu. Manatuʻi e talanoa ʻo Ketisemani. Ko eni naʻe tautaʻa, taʻataʻa ai. Sio ki he mafatukituki ko eni hono faingataʻaʻia. Pea ne lotu ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko eni, Tamai, kapau he ʻikai tolona ʻa e ipu ni, ka ko ho finangalo ia, fakalaka ia meiate au. Ko e liliu ko e foʻi lea Tamai, ko e foʻi lea ko e ʻApā. Pea ʻoku ongo maʻamaʻa ʻa e ʻApā ia he ʻoku liliu he tokolahi ke Daddy. Ka ko e liliu ko e Daddy ia ki he lea faka-Hepelū ʻoku ʻapi hūfanga fakatapu. Kehekehe pē ʻApā. Ko e ʻApā ia, ko e Tamai ʻoku ʻuhinga ʻe tuʻu ia ho faingataʻa. ʻOku ne tokangaʻi koe he taimi kotoa pē ho liʻekina. Ko e Tamai ʻoku ʻikai mamae, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga te ke ʻi ai hoʻo moʻui, ʻe aʻu atu kiate koe. Pea naʻe mahinoʻi ʻe Sīsū e kanokato ko e fanongo mai ke fepoupouaki. Motu e fepoupouaki ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga he matāhake ko ē ʻo e moʻunga Ketisemani. Naʻe kei ifo pē ʻene ʻalu he naʻe ʻi ai ʻa Pita, Sēmisi pea mo Sione. Ka naʻe mavahe. Pea taulōfuʻu mai e faingataʻa, heʻene ongoʻi tuēnoa, heʻene ongoʻi liʻekina, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fepoupouaki, ka naʻe ʻikai ngalo ʻiate ia ʻa hono poupou laulōtaha, ʻApā. ʻIlo lelei pē Sīsū ko ʻene Tamai, ʻApā, te ne tuʻu ia ʻi hono faingataʻa. Neongo ʻene liʻekina. Ongo tokoua, ko e ifo ʻetau ngāue, heʻetau fakatokangaʻi ʻa ʻetau fepikitaki he fua hotau ngaahi fatongia. ʻOku ou talaange ki he faifekau Nuʻusila he uike eni ko eni, ʻoku ou talaange, ongoʻi hotau tokoua ʻoku ʻalu ʻea heʻene vakai mai ki hoʻomou fakafeangai. Sio ko e fepoupouaki ia. Sio ko e fepoupouaki ia. Pea kapau te tau tuʻu he moʻoni mo ʻetau fepoupouaki, ʻoku ou saiʻia heni. Pea ka liʻaki kitautolu ʻe māmani, ʻo naʻa ngalo, ʻApā. He ʻoku ne tuʻu ke tokoni hotau taimi faingataʻa. Ko e talanoa mālie ke fakaʻosi ʻaki ʻeku tali ʻe ongo tokoua. He hiva fakahokohoko ʻofa ko ē ʻa e Siasi Tonga, ʻoku pehē ni: Ne hinga leva hotau ʻuluaki, pea tonu pā māmani ke. Sio, fanongo mai ki heni, ʻosi. Lōuli. Tonu pā māmani ke mate. Pea tuʻu ʻa totonu ʻo ne tala, ʻE Tamai, fai ke totonu e tautea ʻo e angahala ko e mate. Fanongo mai ki he ʻApā, ka naʻe toki tuʻu ʻa ʻofa ʻo ne tangi, tuku au ke u hifo ki māmani ʻo mamahi. fepoupouaki heni. Ke u fua e kai mafasia ʻa hoku faʻahinga. ʻAi muʻa ke felālāveʻi ʻetau fepoupouaki. Pea ʻe hoko mai ʻapā ke ne kūmuni kitautolu he hala fononga. Mālō ʻaupito. Matangata, māfana, fakamālō atu. Tufi hoku laumālie he pongipongi ni, kai mo inu, ʻi he ngaahi vahevahe. ʻE Peni, ʻoku māfana ʻaupito he ngaahi tānaki. Mālō. ʻIkai ke lava ʻo taʻofi ʻeku māfana. Ko e taimi ʻoku ou fakakaukau ai ki he hoʻo vahevahe ʻanenai ki he kau ākonga, ʻa e mā hono pakipaki. Ko e mā taha ia e ngaahi afo kosipeli ʻo Maʻake. Vahe 6, naʻe fafanga e toko 5000, naʻe toe ai e kato mā ʻe 12. Ko e vahe 7, tangi ai e fefine, ha momoʻi mā ke moʻui ai ʻene tama. Ko e vahe 8, naʻe fafanga ai ʻe Sīsū ʻa e toko 4000. Toe ai e kato mā ʻe fitu. Naʻe paki ʻe Sīsū e mā, ʻo tufa ki he kau ākonga, ʻoku ʻikai ke lēkooti ia naʻe toe mā. Which means to me, ʻoku ʻi ai pē hoku ʻinasi ʻi he kelesi. Yeah. Just for me. Praise the Lord. Absolutely. Amen. Pea ʻatu mo e toto, vai, uaine kātaki, ke nau inu. Pea pehē ʻe Sīsū, ko e upe ko eni, ʻikai ke tau toe inu heni, tau fakataha ki langi. Pea ʻatu e ipu ia ʻo e taʻataʻa, ko e meʻa ia ʻoku ou lava ke u ʻinasi ai, ke ui ko e monūʻia. Ka ko e ipu eni ia ʻoku ʻikai ke u lava ʻe au ʻo toʻo hoku tautea. Ko e ipu ia naʻa ne ʻai ʻe ia ʻi Gethsemane, ʻEiki. Ko e ipu ia naʻa ne inu. Ka u lava au mo Kalaisi ke ma ʻinasi he ipu uaine foʻou ʻi langi. Pea. Amen. Māfana, faifekau, fakamālō atu hoʻo vahevahe. Taimi faingataʻa, ki he Tamai ʻoku tuʻu ʻi he faingataʻa. Thank you. Māfana ʻoku loto ai pongipongi ni. Kātaki pē maumau atu hono talanoa. Talanoa mai ange Peni, kātaki, taimi naʻe puke ai ʻa Kalaisi pea mo hono lavakiʻi. Mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. ʻIo. Talanoa atu ki he taimi naʻe puke ai ʻa Kalaisi pea mo hono lavakiʻi mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Faifekau, toki muimui mai pē ʻo fakamāopoopo mai e tali. ʻIo, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku ʻuhinga e fehuʻi ke tala atu e ʻaho mo e taimi naʻe hoko mo e houa. Naʻe puke ʻa Kalaisi he taimi naʻe vaivai taha ai ʻa Kalaisi. ʻI he veesi 34, ʻoku mamahi lahi ʻaupito, hangē pē ka mate hono laumālie. Ko e kau ākonga naʻe tuku ki ai ʻa e falala, mohe kinautolu. Pea ko e ākonga naʻe ʻā ʻo ʻasi mai, naʻe haʻu e ākonga ko ia ʻo ne lavakiʻi ʻa Sīsū. Toe kovi ange, fakapuli mai e ākonga ko eni ko e maheni ʻo Sīsū. Fakapuli mai hangē ʻoku ʻi ai haʻane fakaʻapaʻapa mavahe kia Sīsū. Ne haʻu ʻo ʻuma kia Sīsū. Pea ne toe ui, ʻEiki, ʻEiki, kia Sīsū. Ko e māmani lavakiʻi eni pē eni ia. Pea ko e lavakiʻi ko ia ʻoku ʻikai ke toe filifili maheni mo taʻemaheni ʻa e taimi lavakiʻi ia. Ko e konga ia mei he lēsoni ʻoku ou ako. Pea ʻoku fele pē mo e lēsoni kehe te tau ako pē mei heni. Ka kiate au ko e lēsoni mahuʻinga taha te u lava ako mei heni ʻoku ʻikai ke play fair e tēvolo ia. It does not play fair. Te ne filiʻi pē ho taimi vaivai taha ke ne ʻohofi ai koe, ʻohofi ai au. Te ne filiʻi pē ʻa e taimi ʻoku mohe ai ho kaungā fononga. Te ne filiʻi pē hoku kaungā fononga ofi taha ke ne lavakiʻi au. Ka ʻoku malava pē ke fai hano talia. ʻOku malava pē ke fai hano talia. Pea ko hono fakapulipuli ʻo e ikunaʻi ʻo e feinga lavakiʻi ko eni, te u maʻu pē ia pea mei he tōʻonga ʻa Kalaisi, pea mo e fakalea ʻo ʻene lotu. Ko e hā ʻene tōʻonga? Naʻe lotu. Ko ʻene tōʻonga ia. Ko e hā e kaveinga ʻene lotu? Faʻiteliha pē ko e Tamai. Pea ko e meʻa tau pē eni kiate au pea mei he vahe ko eni, ke u tauʻi ʻaki hano feinga lavakiʻi ʻoʻoku. Ko ʻeku lotu mo kole ki he ʻEiki, fai pē ho finangalo ʻe Tamai. Ko e formula pē ia kiate au. Because there's no secret to this. Ke fai ha ʻakologia ko ia ki heni, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia fakasitepu, sitepu ʻuluaki, sitepu ua, sitepu ʻikai. It's very easy. Moʻui lotu, moʻui luva, moʻui ki he faʻifaʻiteliha ʻa e ʻEiki. Ko e talia pē ia ʻo ha teuaki lavakiʻi ʻo kita. Yeah, there's no secret to it. Fakafoki atu. Fakamālō atu. Ben, vai. Faifekau, talanoa mai ange ki he ala ʻa Pita ʻo tuʻusi ʻa e telinga ʻo e taha kau sevāniti ʻa e taulaʻeiki lahi. Ko e hā e ngaahi lēsoni ʻoku tau lava ako mei ai? Mālō ʻaupito, ʻa e ongo tokoua. Ko e talanoa mālie foki eni mo e talanoa motuʻa pē ʻoku fai hono toutou tālangaʻi mo talanoaʻi he kosipeli. ʻOku ʻikai ke fakahingoa he tohi ʻa Maʻake. ʻOku lau pē ko e tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki lahi. Ka ʻoku fakahingoa he tohi ʻa Sione. Fakahingoa mai ko Malekusi. ʻA e tamaioʻeiki ko ē naʻe tuʻusi ʻe Pita hono telinga. Ko e lēsoni ʻoku ou ako mei ai ʻoku pehē ni. Ko Pita, ko e muimui ia ʻia Sīsū. Ko e meʻa ko ē naʻe muimui ʻaki ʻe Pita ʻia Sīsū. Kia Pita ko hono tokoni ia, ko e heletā. Kia Pita ko hono maluʻi ia, ko e heletā. Feinga ʻa Pita ia ke ne fakatonuhiaʻi ʻene talaange ko ē kia Sīsū, ka hola kotoa e kau ākonga ko ē ʻikai ke u hola au. Ka ʻikai hanga ʻe Pita fakatokangaʻi e meʻa ʻoku falala ki ai. ʻIkai fakatokangaʻi ʻe Pita e meʻa naʻe falala ki ai. Ngalo ia Pita ia e tokotaha ko ē ʻoku muimui ai. Kae feinga Pita ia ke ne fakahā. Fakakaukau ʻa Pita ia ke malu ʻa Sīsū ia ʻi ai. Ka ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa Pita ia ko ia ʻe malu ʻia Sīsū. Fanongo mai ki he talaange ʻe Sīsū. Lēkooti he tohi ʻa Sione. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻai ho heletā ki hono ʻaiʻanga. He ko e ipu ʻoku foaki mai kiate au ʻe he Tamai ʻe ʻikai te u inu ia. Ko e taimi lahi ʻoku tau kau ki he lotu, tau fakafalala pē he meʻa ʻoku tau ʻilo. Mahalo pē ko ʻetau poto, ko hotau heletā ia. Mahalo pē ko ʻetau silini, ko hotau heletā ia. Mahalo pē ko hotau tuʻunga, ko e heletā ia. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū eni ke hanga ʻo tau fakatokangaʻi. Taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he ʻEiki, toʻo e heletā ia ʻai hono ʻaiʻanga. Toʻo hono ʻaiʻanga. ʻOku mau tukituki ʻa e fakakaukau ko eni, he ʻoku pehē ʻe Sīsū ia, ko e ipu kuo foaki kiate au ʻe he Tamai, ʻikai te u inu ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū he ʻikai te u inu ia. Talaange ʻe Sīsū, ko e ʻikai ko ena ʻa Sīsū, I have no choice. I will drink it. He naʻa ku ʻosi kole au ʻi Ketisemani, ʻApā, kapau ko ho finangalo pea tolona e ipu ni ʻiate au. Ka ko e finangalo eni ʻa ʻApā, inu ia. Te ke aʻu koe ki he kolosi ʻo mate ai. Tuku e heletā ki hono tukuʻanga. Kau lotu. ʻIkai ke fiemaʻu heletā ʻa Sīsū ia. ʻIkai ke fiemaʻu poto ʻa Sīsū ia. ʻIkai ke fiemaʻu lakanga ʻa Sīsū ia. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia, ko ha tangata mo ha fefine moʻulaloa mo talangofua. Fully committed. He ʻoku mateuteu ʻa ʻApā ke tuʻu ʻi he taimi faingataʻa. ʻA ko ia pē mālō. Mau mai ki he konga fakaʻosi ʻetau lēsoni. Ke fai tāpuekina muʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hokohoko atu hono vahevahe. Talanoa mai angē ki he taimi naʻe fakamāuʻi ai ʻa Sīsū. Pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Peni, tataki talanoa. Mālō ʻaupito e Sunia. Ko ʻeku ongo e teuteu māvae pea mo e lēsoni ʻo e uike, pea mo e pakipaki he lēsoni ʻo e uike. Ko e lēsoni fakamāfana, ko e lēsoni fakatupulekina moʻui. Ko ia. Te u lau atu pē ʻa e veesi, ʻe fakamaʻunga ki ai pea tau hoko atu leva. Ko e fakamaauʻanga ʻoku fakatalanoa ki ai ʻa Maʻake vahe 14, veesi 53. Pea naʻa nau tataki ʻa Sīsū ki he taulaʻeiki lahi. Pea naʻe fakataha mo ia ʻa e kau taulaʻeiki lahi kotoa pē, mo e mātuʻa, mo e kau tangata tohi. Hoko mai e ngaahi veesi kimui naʻa nau ʻomai mo e kau fakamoʻoni, ka naʻe ʻikai ke nau lavaʻi ʻa Kalaisi. Ko e fakakaukau, pe ko e ʻasi tokolahi mai ke ʻohofi au he ko e tokolahi, ko e tokotaha pē. Mai pea mo tamai ta, pe ko e ʻasi tokolahi mai ke fēfē, pea kai pola mo ʻasi tokolahi pē mai. Kau fakamanatu kiate au ʻAisea 54 veesi 17. ʻE ʻikai monūʻia ha mahafu tau kuo ngaohi ke tauʻi koe. Pe ko e ʻelelo kotoa pē ʻe lea kovi kiate koe, te ke fakamalaʻiaʻi ia ʻi he fakamaau. Ko eni ʻa e tofiʻa ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova. Ko e tofiʻa eni. This is their portion. Heʻikai ke lava ia ha mahafu tau ke nau lavaʻi ʻa e tamaioʻeiki ʻa Sihova. Kau tamaioʻeiki ʻa Sihova ʻoku nau faʻa lotu, ʻoku nau tukuange ʻenau moʻui ke faʻifaʻiteliha ia e ʻOtua. Pea ko honau pale eni, ko honau tofiʻa eni. ʻE ʻikai ke monūʻia ha mahafu tau ia ʻe ngaohi ke fakalaveaʻi ʻaki e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova. Naʻa tui pē, naʻe ʻikai ke u fakakaukau ki he konga ko eni he lēsoni, naʻa mau fai lēsoni ʻaki kimuʻa. Pea, ʻi ai ʻeku lea, naʻa ku lea ʻo pehē, tokanga ʻaupito, kau taki lotu. Tokanga ʻaupito ki hoʻomou tōʻonga moʻui ʻapisiasi. ʻOua fakapuhapuhaʻa. ʻOua ʻe tūtuuʻi. ʻOua hikihikiʻi pē ngāue taimi kotoa. Pea lēsoni hoko pē Sunia, tānaki ʻa Misi Moala ia. ʻO pehē ʻe Misi Moala, ʻoku ʻikai ke fai kovi ʻa e taki lotu kotoa ia. Pea ʻoku moʻoni ia, naʻe ʻikai ke ko ʻeku ʻuhinga ʻaʻaku ia ke u hanga ʻo valiʻi ʻaki e taki lotu kotoa pē ʻaki ʻa e vali lanu tatau. ʻIkai ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou nofo fakakaukau he taimi lahi. ʻOsi aʻu e tangataʻeiki faifekau ko eni ʻe pāhia he ʻoku toutou hū atu ki ai ʻo fakakikihi he ngaahi meʻa kehekehe pē. Heʻikai ke monūʻia ha mahafu tau ia ʻoku nau against e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. Heʻikai pē ke monūʻia ia. ʻE hanga pē ʻe ʻApā Tamai ʻo maluʻi ʻa ʻene kau tamaioʻeiki. Pea ko kitautolu ko eni ʻoku faʻa taimi lahi tau, ʻi heʻetau mamahiʻi ngāue pē, tau faʻa lea leʻo lahi ki he tangataʻeiki faifekau, hangē ko au he taimi naʻe kei faifekau ai ʻi Penrose. Yeah, manatuʻi pē ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki, ʻoku maluʻi pē ʻe he ʻEiki. In the same token pē faifekau, sorry atu. Ko e mamahiʻi ngāue, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia ha meʻa kehe, ko e mamahiʻi ngāue pē. Ka ʻoku ʻi ai mo e meʻa kehe ʻoku ou tokanga ki ai ʻi hono fakamāuʻi ko eni ʻa Sīsū. ʻOku ou fakameʻapangoʻia, and I'm part of it as well. He taʻemāʻusia, ko e lea ʻoku ou ngāueʻaki, ko e māʻopoʻopo pea mo e mahino ʻo e fakakaukau, ko e mafai mo e lakanga ʻoku ou ʻi ai, ko e haʻu kātoa pē meia Sīsū. Pea ko kinautolu ʻoku nau fakamāuʻi ʻa Sīsū, ko e lea mo e māʻopoʻopo mo ʻenau ʻomai kau fakamoʻoni mo e ivi mo e mālohi lakanga ʻoku nau tuʻu mei ai. Ko e lakanga, lea, fakamāʻopoʻopo, ʻatamai, ko e ʻEiki pē naʻa ne ʻoange kiate kinautolu. Pea ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻaki, pea ko e meʻa ia ʻoku fulikivanu ai ʻenau ngāue. He ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi nautolu, nautolu. They don't know them. ʻOku ʻikai ko Sīsū ia ko e fuofua tokotaha ia ke ʻanuhi. ʻOku ʻikai ko Sīsū ia ko e fuofua tokotaha ia ke sipiʻi hono kouʻahe, Nor will he be the last one. ʻOku fele pē kakai ia. Ko e ʻalu hake ʻa e meʻa fakatupu, ʻo ne fai ʻa e tōʻonga taʻetaau ko eni ki he tokotaha fakatupu. Kae longo pē tokotaha fakatupu. Tukuange pē ke ʻalu e process mo e fakamaauʻanga. Longo pē kae ʻalu e process ke aʻu. Ko e ʻuhinga ko ʻene faitotonu mo talangofua ki he faʻifaʻiteliha ʻene tamai. Ko e meʻa ia ʻoku ou ako lahi, pea mei he lēsoni ko eni. ʻA e malava ʻe Sīsū ʻo puke hono ʻOtua. Kae tukuange fakamaau ke ʻalu. ʻA e process ʻo e fakamaau ke ʻalu. Manako au, mahalo ko ʻene patō mai pē ha kiʻi meʻa, ʻoku ʻi ai ʻoku totonu longo. Naʻe ʻikai ke ke mei pehē na ka ko au. Manatuʻi naʻa ku ʻoatu ē, mo e, mo e, mo e. Longo. Christ was never like that. Never like that. He talanoa ko e faifekau ʻanenai, fekauʻaki pea mo e lonely ʻa e ʻEiki. He chose to be lonely. Tuʻu kātoa e afeʻi ʻāngelo langi to keep him company. No. Ko e tufakanga eni, ko e lonely. Pea tukuange pē ke ʻalu pē process ke aʻu ki heʻene aʻuaʻu taha. Pea ko e fakamaauʻanga, yeah. Siʻi e taimi ke talanoaʻi. Ka ʻoku ou ako e lēsoni, mei he lava he ʻEiki ʻo puke hono mafai. Kae tukuange fakamaau ke ʻalu ke aʻu. He naʻe faingofua pē ʻene fisipā e kau fie fakamaau ko eni ʻenau ʻauha. But he let it went. Ko e talangofua ki he faʻifaʻiteliha ʻene tamai. Pea ko e meʻa ʻoku ou ako. Mālō. Tatau atu ai pē faifekau. Fakaʻosi atu ai pē ʻa e lēsoni. Talamonū atu kia koe Sunia. Talamonū atu kiate koe faifekau Pelikani. ʻIkai ke u manatuʻi e taimi fakamuimui naʻa tau ako lēsoni ai. Pea pē naʻa lava ha ʻaho ʻe taha mo e konga, ki he ua, pea tau toki kau fakataha. I don't know. ʻE faʻifaʻiteliha pē ʻEiki ʻetau ngāue mo e fokotuʻutuʻu ʻene ngāue. Tatau atu. Mālō lahi atu Peni ʻa e vahevahe. Fakamāfana, moʻoni. Fiefia maʻa e faingamālie ke tau talanoaʻi ʻa e folofola. Pea tautautefito ki he talanoa fakataha pea mo kimoua. Faifekau, haʻu ai pē kia koe pea ʻosi pē hoʻo tali ʻo fai ui. Fakamāʻopoʻopo pē lēsoni pea ke fai ai pē mo ʻetau lotu. Talanoa mai ange kia Pita, ʻene fakafisingaʻi ʻa e ʻEiki, mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Talanoa mai. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi atu ē. Mālō ʻaupito, I'm honored to share ʻa ʻetau lēsoni. Ua, yeah. Tāpuaki lahi ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻaku, pea ʻoku ou fakatauange pē ʻoku pehē ni e tāpuaki ʻoku aʻusia ʻe kinautolu ʻoku fanongo ʻi he vahevahe ʻoku fai. Ko e talanoa ko e fakafisingaʻi ʻe Pita ko e ʻEiki, ʻosi lave au ia ki ai, naʻa tau talanoa mai tautolu ki ai. Ko e kiʻi meʻa mahuʻinga pē pea ʻoku ou fakamāʻopoʻopo pē ia ʻi he lēsoni te u tali ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni. Konga fakaʻosi ko ē he veesi 37. Veesi 37. Kātaki, veesi 72. Veesi 72. Konga fakaʻosi, ʻoku pehē: Pea ʻi heʻene manatu ki ai naʻa ne tangi. Man, I'm humbled to realize that Peter, of all people, ko Pita naʻa ne talaange ko ē kia Sīsū ko ē, ka hola kātoa kau ākonga, ʻikai ke hola ia. Ko Pita naʻa ne tuʻusi e telinga ʻo Malekusi. Ko Pita naʻe kapekape, hūfanga he fakatapu. Ko Pita naʻe kapekape hono toutou fehuʻia ia naʻa ne ʻilo ʻa Sīsū. Ko Pita eni. Sunia mo Peni, ʻoku ou sio he taimi lahi ko Pita au. He ʻoku ou nofo holo he tafaʻaki ʻo Sīsū. Ka ʻoku ou fetoʻa pē au heʻeku toʻa ko ē ʻaʻaku. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u ako ʻia Pita he pō ni. ʻOsi pē eni ʻene kapekape, hūfanga he fakatapu. ʻOsi pē eni. Fakaʻamu ke u ako ʻia Pita. ʻUʻua e moa. Lekooti ʻe Maʻake. Pea ʻi heʻene manatu ki ai, kia hai, kia Sīsū, ʻa ia naʻa ne talaange te ne fakafisingaʻi ia, naʻa ne tangi. Talanoa e tangi, ko e remorseful, deeply remorse ʻa Pita heʻene fakatokangaʻi ia. ʻOku ou loto he ʻaho kotoa pē ke u hanga ʻo fakatokangaʻi au, pea u mateuteu ke u fully confess ki he ʻOtua heʻeku taʻefeʻunga. ʻAmusia Pita ia. Naʻa ne manatuʻi pea ne tangi. Fāmili, lolotonga ʻetau kei maʻu e faingamālie, fakaʻamu pē ke u fakamanatuʻi atu, ʻoku tau tō he ʻaho kotoa pē. ʻOku tau fakafisingaʻi hotau ʻEiki he ʻaho kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku fakaloloma taha, ko e fakafisingaʻi fai ia ʻe koe mo au ta lotu. Fai ʻe taua ʻoku taʻofi e tafaʻaki ʻo Sīsū. Ka ta fakatokangaʻi muʻa ke ta tangi ʻo kole ki he ʻEiki ke fai hota fakamolemoleʻi. Ka ko e pole, ʻoku ou pole tatau ʻaki e lēsoni ko eni. Ka ʻoku tau manatuʻi ʻene vilitaki ke aʻu ki Kalevale. ʻOsi tuʻu ia he tumutumu ʻo Ketisemani. Pea taupaʻataʻataʻa ia, ko ʻene vilitaki, ko ʻene sioloto mai kia au ki hoku fakamoʻui. Ko e hā ʻeta meʻa ʻoku fai ke ta aʻusia Kalevale mo e foaki ʻofa ʻo e kelesi? Talamai ʻe Pita, tangi. Pea ko e tangi e kole fakamolemole. Mālie. He malava ʻe he ʻOtua ke fai ʻetau fakamolemole. Ke tau lotu. ʻOtua, fakafetaʻi atu. Fakafōtunga ʻoku ke fai hoʻo tuʻunga tamaioʻeiki he pō ko eni. ʻOua naʻa tala ai hamau poto pe ko hamau langilangi he ko e vale kimautolu. Ka kuo fakafotulā ho Laumālie he folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Toitongi ʻa homau loto mo kinautolu ʻe fanongo. Fakaloloto ia heʻemau lalaka, maamangia homau vaʻa hala. Tēpū ʻemau kole, he ʻoku mau fakafisingaʻi koe he ʻaho kotoa pē, ke mau tangi heʻemau manatu. He kuo mateuteu ʻa ʻApā Tamai ke tuʻu homau tokoni, ko homau tākanga feohi. Tāpuaki mai ʻa kimautolu mo homau ngaahi fāmili, ʻa kinautolu ʻoku fanongo, fakamonūʻia e vaʻa hala, pehē ʻemau lotu mo ʻemau hū, Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō lahi atu, Faifekau Pelikani ʻEsau. Pea mei ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e Toketā Peni Fukofuka mei Nuʻusila. Kau fakataha atu pea mo au mei heni ʻi he ako e folofola. Kāinga, mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻOfa ke fai tāpuekina atu ʻe he ʻEiki he uike foʻou ʻetau fononga ia. ʻO toe meʻa mai pē taimi tatau he uike kahaʻu. Hoko atu ai e ako folofola. Mou meʻa ā.